Tere esmaspäeva hommikut! Mina Liina Vetik jagan sulle mõtteid täna sellel teemal aeg. Ja kuidas siis ikkagi liikuda lähemale oma unistuste suunas ja kui me räägime siis siin ärikontekstis, kuidas siis liikuda lähemale oma ettevõtte kasvatamisele ja nii edasi. Ja ma tutvustan sulle täna 20 tunni reeglit. Mis see täpselt on, kohe räägin. Aga kõigepealt üks hästi oluline mõte, mida endas aina sügavamalt ja sügavamalt seedida, on see, et me peame laskma lahti millestki selleks, et saada seda head, mida me siis endale soovime. Ja just nimelt lahti laskma. Oletame kontekstis, et sa oled mingi koormusega palgatööl veel, aga sa tahad täiskohaga minna ettevõttesse ja arendada ja kasvatada oma ettevõtet, saada seda täielikku ajalist vabadust ja loominguvabadust ja suhete vabadust ja kõike seda. Aga millest sa kinni hoiad, on see turvalisuse tunne, see vastupanu just nimelt on alateadlik sul sellele, et sa ei suuda võtta vastu seda määramatust, seda teadmatust, kas ma jään ellu või ei jää ellu. Aga nüüd ongi see, sul on vaja lahti lasta sellest turvalisust, mida esindab sinu jaoks palgatöö antud kontekstis, ja minna siis nii-öelda all in sinna ettevõttesse ühel hetkel. Aga siia juurde üks oluline osa lahti laskmisest ongi see nii-öelda 20 tunni reegel. Ja eriti, kui me räägime nii-öelda oma ärisse liikumisest või midagi. Mina ei kasutanud seda, ütlen kohe. Aga täna ma teatud kohtades seda kasutan. Kui mina tulin palgatöölt ära, siis ma tulin ikka kogu saba ja jalgade ja kõigega täiega ja riskisin ja päeva pealt ja elu lükkas ootamatusi ja nii edasi. Aga sa ei pea niimoodi tegema, sa ei pea nii olema. Ja siin tulebki appi see 20 tunni reegel. Mida see tähendab? Ehk siis, igas nädalas, kui sa tunned, et sa oled alustanud oma asja, sul on nii palju aega, mina tegin paar tundi päevas oma ettevõtet kunagi, nokitsesin vaikselt veebilehte, mis on ka tegelikult peidus olemine, kui sa oled meid siin varem kuulanud, aga nokitsesin asju disainida, teha selja taga, või nii-öelda kardinate taga. Ja see laadis mind ja kui ma sain aru, et ma tegelikult ei panusta ise endale, siis sealt hakkasid kõik terviseasjad ja miks mul tegelikult jamad olidki nii-öelda, ja kui ma sain taipamise, siis mina tegin hüppe järsku, all in, kõik korraga, aga nüüd seda hüppet järsku sa ei pea tegema. Sa saad teha niimoodi, et sa võtadki, vabastad endale 20 tundi nädalas, jah? Ehk siis, kui tahad 5 päeva nädalas töötada, siis 5 tundi. Ja nüüd hakkad sa mõtlema seda, et nii, 20 tundi nädalas oleks vaja aega, et panustada oma ettevõttesse. Ja selleks ma siis hakkan mõtlema nii, kust ma saan selle 20 tundi. Nii, oletame, et mul on, ma ei tea, lapsed, nii, kes vaatab lapsi 2 tundi õhtul, näiteks, Nii, töö juures saan lõuna, iga päev, see on juba 5 tundi, ja niimoodi, ühesõnaga mõtlen läbi, trenni liigutan natukene ümber, teen sealt midagi, ühesõnaga sinu enda päevakava, kust ma saan need 20 tundi nädalas, et panustada see 20 tundi nädalas oma ettevõttesse, Ja siinkohal ma ei hakka praegu sinna minema, aga õigetele asjadele, et mul ikkagi raha hakkaks jooksma ja nii edasi, et ei toimeta nende asjadega, mis on nii-öelda kardinate tagant vaikselt peidus, ja me müüme maha, et on vaja, aga tegelikult see ei too tulemusi. Asjad, mis toovad tulemusi. Go further than you have before and you will receive more. Et 20 tundi nädalas. Ja nüüd, kui sa oled ühel hetkel, sa oled seal maal, ei kannata enam palgatööst võtta seda 20 tundi nädalas, siis on vaja see turvalisusest lahti lasta, ja usaldada iseennast, Ehk siis seal juures, selle teekonna juures mina soovitan tegeleda enesekindluse kasvatamisega, et sa õpiksid usaldama iseennast. Selline asi nagu väline turvalisus ei ole. Pole olemas, Sa võid olla, ma ei tea, 20 aastat töötanud ja ühel hetkel sind koondatakse. Me ei tea seda ette kunagi, või lastakse lahti veel hullem, Või siis sul võib olla 1 000 000 kontol, aga juhtub midagi,
mida iganes, on ju, ja see 1 miljon on sul läinud. Sellist asja nagu turvalisus ei ole olemas. Kõige lähem asi turvalisusele on see, et sa usaldad iseennast ja õpid nägema võimalusi ja omad suhtumist, et alati on olemas lahendused, mis on tegelikult küllusteadus. See on kõige lähem asi turvalisusele meie elus. Ehk siis ma saan ise hakkama, ma jään ise ellu, kõik juhtub minu jaoks ja kõik need, millest me oleme siin ka nädalaid ja nädalaid varem rääkinud. Aga ühesõnaga, lasen lahti ja teen selle hüppe, ehk siis nüüd, ja nüüd, kui sa tuled töölt ära, on see siis poole kohaga, mis iganes kohaga, täiskohaga, põmm, sul tekib vaba aega. Ja nüüd sa hakkad kasvatama oma ettevõtet. Ja varem või hiljem, kui sa kasvatad, tegeled oma ettevõttega, siis ka seal jääb sul aega väheks. Ja sa ei saa minna seda järgmist 20 tundi, kogu aeg 20 tundi selle jaoks, 20 tundi selle jaoks, niimoodi, on ju. Ja ühel hetkel tukkub sul see, et sa ei jõua enam ise kliente teenindada ja sa jooksed kinni, siis sul tekibki see, et issa ma pean kõige tegelema ja läbi põlemised asjad. Ei, stopp, kust ma saan järgmised 20 tundi, et panna see 20 tundi näiteks mõttetöösse, visiooni loomise, strateegiline mõtlemine, süsteemide ehitamine ja nii edasi, on ju. Kuidas ma süsteemid loon oma ettevõttes, et need edasi kannaksid, et minu ettevõtte saaks kasvada, keda mul on vaja ja nii edasi, ehk siis planeerimine, mõttetöö, kõige tähtsam töö tegevjuhi jaoks, on ju, ettevõtte juhi jaoks. Et need asjad ja jälle, kuidas ma seda teen, kust ma võtan 20 tundi. Ja ei, mis ma tahtsin öelda, sa ei lähe oma pere arvelt seda võtma, sa ei lähe iseenda tervise arvelt seda võtma, sa ei lähe oma trenni, oma ka iseenda jaoks aja, mis on siis nii-öelda, ma ei taha öelda taastumise aega, aga reunivation ehk siis, eesti keeles jah, taastumine, aga nii-öelda enda cup of tea täitmine, on ju, täitmine. Et seda on meil ka vaja ja kui me seda aega ei võta, siis me oleme läbi põlend ja me ei näe. Mäletate, 150 päeva aastas ettevõtjal peab olema leisure time. Ehk siis see vaba aeg, et ma ei tegele tööasjadega, ka mitte selle mõttetööga, eks. Vaid see on, mõttetöö on juba sinu äri kasvatamise, juba on tööaeg, eks. Niisiis, kust ma saan selle 20 tundi ja siis sa pead hakkama mõtlema jälle, millest ma lahti lasen. Ehk mis on need ülesanded minu ettevõttes, millest ma lahti lasen, on ju. Ja nüüd mitte lihtsalt ülesanded, mäletate, palgatöö taga oli hirm tegelikult see ebamääratus, see, ma ei tea, mis saab, mis juhtub, kas ma jään ellu või ei jää, on ju. Täpselt samamoodi, kui sa ei suuda lahti lasta oma ülesannetest, siis ülesannete taga on tegelikult mingisugune hirm ja sa tahad ja vastupanu ja sa tahad lahti lasta sellest vastupanust just nimelt. Potentsiaalsed hirmud, on ju. Ma ei taha, et inimesed mind märkaksid või mis inimesed minust arvavad, see on fear of rejection, ehk siis ära ütlemis, et ma ei kuulu, ma ei sobi, mind ei võeta vastu, on ju. Äkki ma ei meeldi klientidele, äkki ma ei sobi niimoodi, see on üks asi. Või siis äkki minu töötajad ei sobi, on ju. Äkki teda ei võeta vastu, äkki ma ei saa selle pärast kasvada, on ju. Või siis, ma ei taha rohkem tööd teha, eks. Ma ei taha rohkem panustada, ehk siis see vastupanu on rohkemale tööle, sest meil on varasemalt halvad kogemused sellega, on ju, et kui me teeme rohkem. Et see ja võti siin on ka, võimendus on võti, mitte rohkem tööd teha, mitte seda lineaarset mõtlema, aga siin juba lähevad need mõtted segamini. Tähtis on see, et sa saad aru, millele sa tegelikult vastu paned, on ju. Mille suhtes on sul see vastupanu ja sellest tuleb lahti lasta, eks. Ja kui sa siin vajad abi just nimelt ja jälle läbi enesekindluse, läbi usalduse, läbi selle küllusteaduse tuleb see, on ju. Et siis sa suudad seda teha. Ja kui sa vajad selles suhtes abi iseenda tööga, siis kõige parem efektiivsem viis on seda teha minuga üks ühele coachingus. Aga kui see ei ole okei, või tähendab, kui mina ei ole sinu inimene, siis jumala eest palun otsi selles suhtes abi, sest üksi me teinekord ei näe endas üldse neid kohti. Mina olen ettevõtjatega tööd teinud ja näinud ja kogenud ja ma näen neid kohti, ehk siis see on see võimalus, on ju. Nii et 20 tunni reegel, selge, kust ma saan need järgmised 20 tundi omale vabaks ja siis võtta need riskid, lasta lahti, ehk siis teha ruumi selle hea jaoks, mida sa tahad siis endale luua.
ja nüüd kõik need emotsionaalsed lekked ja nendest me rääkisime siin eelneval korral, nii et vaata eelmise nädala videot samamoodi. Kohtume sinuga uuel nädalal ja seniks naudime. Hea küll. Tšau, tšau.